Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA de Mog bagir dormiyanor mazé zobordós uggúa maramari óiye hoódde aziya dinor mazé, endilla kessú hóbor faa giyé báiyainol. Toi endilla ar kessú hóbor Bangladecór kessú Ruáingar elómdar ókkolóre endilla osinno hátiyar dóri ókkolé dóri loi giyé hoódde endilla kessú hóbor asé. Te incállah onorá zetará zainto soódde asé, ítararé aññí zeddúr fari eddúr aññí malumat faidé motafe onoráre aññí zanaiyum. Baki onorá mumkin social mediar mazé aró luwat faiba, aró fúniba, video gere tarár torfóttun elai dedde noóile iín onorá dekíba. Háirika nozar aññí ehón. Aziya tarík óilde 14 tarík Epril 2025, aziya din óilde cómbaror din, ende ecár baade aññí banair. Te onorá hotúnot fúno hoói no fari video ibá. Háir, e hóbor ziyán asé yían hondilla hoódde hoilé, zibá niki Mog bagi asé, Mog bagi adde ARSAr dormiyanor mazé Mongdur uttore ziyán niki Lundeng hoiyóre fara asé hoódde asé, yíanor mazé uggúa doro gorí maramari óiye hoódde endilla zana giyé, farailla maincór torfóttu hoiyé dé motafe. Toi aziya, mani cómbaror din eriya 14 tarikor Eprilor dinor 12 baze 40 minit hoódde, mani 1 baze de zuúror agottú eriya, buijjó né? Étunor mazé dóradóri óre, mani 45 minit yáto gónta háñse háñse maramari soillé hoódde endilla zana giyé duní fathir dormiyanor mazé. Ze maramari óiye de yíanor zoriya endilla becá becí farailla manúic ókkolé endilla íinor babute fúinne awas ókkol. Yar baade ar kessú decór bútottu endilla honó maincóttu añára hóbora hóbori loi fari de endilla maincóttu kessú íinor babute tahakikat goijjé de asé. Toi ziyán niki sóiyi ar, mani decór bútore en hoddé hoilé bout kisimor manúic asé. Toi zattú bók ana mani hóbor faa foredde na, buijjó né? Toi ze maramari óiye de asé, íbar mazé endilla becá becí Mog bagi zalem ókkolóre itará mari jahannamot foóñsai diye hoódde endilla zana giyé. Ar becá becíre gali goijjé hoódde endilla zana giyé. Ze 45 minitottu dóradóri óre gónta háñse háñse zibá niki ARSA de Mog bagir dormiyanor mazé maramari soillé. Toi yar baade maramari beci zobordós doro gorí soillé de yíanolla bóli ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara becá becí moronor zoriya ar becá becí gali ónor zoriya Mog bagi ókkolé dáiyoré ziyán niki fara asé, e fara yíanor mazé Lundeng hoiyóre fara asé hoódde yíanor mazé góille goi hoódde endilla zana giyé. Ar ítara ze thaimor mazé dár goi de asé, e thaimor mazé endilla sówa háñttuwa Mog bagir mora lac loi, yar baade ar kessúr théngot átot duk faiyé de endilla leñái leñái dóri dóri óre endilla farar bútore góille goi hoódde endilla zana giyé. Te yar baade ziín niki aró becá becí zoñlor bútore ikká ikká endilla gali tali óiye hoódde endilla zana giyé. Lekin 100% zibá niki maramari óiye de asé, íbar mazé hodún mara giyé de ar hodún gali óiye de, yían Mog bagir torfóttu endilla aijjó itarar torfóttu zanai no de. Ruáingar ziín niki hátiyar dóri fathi báiyain ókkol asé, itarar torfóttu. Háir, yar baade aró kessú hóbor endilla zana giyé de kiyán hoddé hoilé, mani decór bútore endilla añára sinno foriso hóbora hóbori loi fari de maincóttu loi de motafe. Te zibá maramari óiye de asé, íbar mazé ARSAr torfóttu ziín niki fighter ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla honó uggúa báiyain gali ó no, marai ó no za, en hoddé yían ó zana giyé. Te ARSAr torfóttu hoiyé de motafe already onorá kessú hoi faro ar hoi no fari de yó táibo. Toi Mog bagi ókkole ziín niki Ruáingga koumor uore zulum sitom ókkol gorér, zeto kisimor zulum sitom ókkol gorér, buijjó né? Ruáingga koumor uore ín zetodin bondo no goré, etodin foijjonto Ruáingga koumor ziín niki fighter ókkol asé de asé, ítarar torfóttu no ziraibo, no tíyaibo, Mog bagi ókkol loiyóre maramari goríbo, íinoré kuñir mare fán zaga ba zagar mazé tuai tuaiyóre maribo hoiyé de yían onorá already yar age fúinno. Te alhamdulillah mare diyó dehá zar, ziyánor zoriya ziín niki Ruáingga koume Háfez Ataullah Bamar Jununi zibá asé, íbaré Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade, aró lamta lamta sair fañs zonoré dóri baade Ruáingga koume hímmot hárai felail, acá hárai felail. Kiyólla Ruáingga koume Allar uore towokkol gorí baade, aziya beci deri foijjonto Ruáingga koumoré zulum gorí aiyér de, Ruáingga koume Allattú dua goitté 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 hímmot gorí, bahádur gorí, buijjó né, tíyaiye de Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor ducmonor muúntu, íba Háfez Ataullah ezzon. Toi íbaré zehón dóri felaiyé, Ruáingga koume acá borosa sáf hárai felail. Lekin yar baade yó bage bag biyai de hísafe, bage bag biyai di giyé Arkanor mazé. Te bag ókkole ine larái gorór de ducmon loiyóre endilla dehá zar uwa. Te yíanolla bóli becá becí Ruáingga koume itará ziín niki yíantu Idor ek din dui din agottú dóra dóri óre, ei ze sair fañs din inor dormiyanor mazé becá becí Mog bagi ókkolore mari ar kessúre bada maicá kutta kuñir dóre fán gorí gorí señsai señsai loi giyél de, ín dekí Ruáingga koum bicí kúci óiye de dehá zar, dua gorér de dehá zar. Háir bái, inol hóbor yián óilo de eddúr. Toi ítara ARSA torfóttu zodi endilla video wagaira, foto wagaira zodi elai de den hoilé onora dekíba, añára tuáñra dekíyum endilla ari. Lekin añí zin hóbor faide asé onorare añí yián zanailam. Yar baade bái inol ar kissú Bangladecor hóbor. Onorár muúntu fothó diyum de uggúa bái dekó de, ibá uggúa añárar Ruáingga elamdar bái, ze báibar nam óilde Muhammod Yunus, 38 bosór. Toi íba Bangladecór ziyán niki Kutufalong hoóde asé, Kutufalongor mazé táke, bosóti goré, ar hospital hoóde Bangladecór Kutufalongor hospitalor dháke dháke goto haliya Epril macór 13 tarikóttu dóra dóriyoré báiwa añzi giyé goi yián hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade aró kessú malumat faa giyé de motafe. Toi bái zibá asé, íba endilla Kutufalongor endilla hospitalor mazé mani aró endilla hoçé hon hobo, íba mocuwarat gil, mitingot gil de eriya. Toi miting titing gorí baade, mocuwara zibá asé, íba gorí baade wapes nizor góror mazé zargói de thaimor mazé endilla osinno hátiyar dóriya fati ókkolor torfóttu báibaré dóriyoré loigiyé goi yián hoiyóre zanaiyé. Te ar íba hon hoçé asé, hon zagat asé, hon hálotot asé, hon tará loigiyé de, kiyólla loigiyé de, aijjó foijjonto zani no fare hoódde yián zana giyé. Te ar ze báiba loigiyé goi de asé, íba óilde asól añárar Arkanor Mongdur bái. Mog Bormaye zulum goijjé de, zulum bordac gorí no fariyóre 2017 mazé ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór refuji kemfor mazé aigil goi de asé. E thaimor mazé bái ibá yó de endilla mani aigil goi de Bangladecór mazé mani sahara lebolla. Ziyán niki kemp 12, blok 12 holla de Bangladecór ziyán niki Kutufalongor Baluhali hoódde asé, yíanot táke buli hoór. Ar báiba bicí bála elómdar, baade íba fizikor mazé yó bicí bála. Endilla añárar Arkanor ziyán niki Akiya hoór endilla yunibársiti ttu íbaye mani bála elóm hásil goijjé hoódde yíano zana giyé. Te ar íbaye eçé Bangladecór mazé yó mani elóm wagera maincóre fuaindóre forá torá hoódde endilla kessú zana giyé. Toi mani sinta goré de eriya Ruáinggar elómdar báiyain ókkolóre endilla kessú zalem ókkolé dhoilla borilla goríyoré loizar goi de asé. Ar kessú maincé endilla fucáwala sai sai baade ziín niki udún furan hailla sudda hait gunda ókkol asé, uá maincóre dóri dóri loizai baade eto lak, eto lak, edún thiañ do, enguri enguri hoi gunari lode. Te hon hálotot hon tará kiyólla loigiyé aijjó foijjonto zani no fare. Te etolla buliyóre íbar femili membar ókkolor torfóttu beci beci ocánti perecanit asé hoódde endilla yó zana giyé. Toi háire dure eriya hóbor báiyain ókkol buijjóne. Toi incállah mumkin oinno oinno hóbora hóbori loiyóre azaibó. Toi faille bídiyo bare céar goríba. Assalamu alaikum.